Seekor burung kecil lahir ke dunia tanpa kasih sayang. Sejak menetas, ia diabaikan oleh induknya. Setiap kali waktu makan tiba, induknya hanya menyuapi saudara-saudaranya seolah-olah ia tidak ada. Ia dibiarkan kelaparan, tubuhnya melemah, dan harapan hidupnya semakin tipis. Namun, takdir masih berpihak padanya. Seorang pria melihat penderitaan burung kecil tersebut dan memutuskan untuk merawatnya. Dengan penuh kesabaran, ia menyuapi burung itu sedikit demi sedikit. Meski awalnya sulit, perlahan tubuhnya mulai menguat. Akhirnya burung itu tumbuh sehat dan cantik. Kini burung itu tidak lagi sendirian. Ia memiliki ibu yang sangat menyayanginya. Saking sayangnya, pria itu bahkan sering menata rambutnya agar terlihat lebih keren. Tapi ada satu hal yang membuat pemiliknya frustasi. Burung itu suka bernyanyi. Sayangnya suaranya begitu buruk. Jika pemiliknya memakai earphone, burung itu langsung mencabutnya dan melemparkannya. Karena baginya lagu cintanya adalah yang terbaik di dunia dan harus didengarkan tanpa gangguan.